Bobo niki adalah paling najis. Laguq ingat, ibu bapak, dakan jaq nie paling najis makhluk Neneq. Laguq ie paling solah pegawean. Paling solah pegawean. Araq 10 sipat bobo niki, sipat mazmumah, mahmudah, sipat yang terpuji. Kadang-kadang siq manusie ndeqman dait, ndeqman bau sing kadu, sipat saq 10. Coba. Angkaq ie basen ulama, amun temele selamet, coba baraq nie entan. Hah? No. Hah? Laguq ndeq besengkaro baraq nie. Hah? Sipat. No. Hah? Tawakal. Nah, tawakal niki araq empat. Empat tawakal. Tawakal ilallah, tawakal jok sahabat, tawakal jok harte, tawakal jok kesehatan. Artin tawakal niki serah diri. Irup mate beruntung jok saq empat. Nah, lauq kelambian manusie betawakal jok saq telu. Langah jok Neneq. Hah? Saq telu. Pertame, tawakal jok harte. Tawakal jok kesehatan. Tawakal jok batur. Sai-sai tawakal jok saq telu niki, insyaallah jan tepejengeq siq Neneq. Kan ini separuh batur. Oleh balik kadang-kadang ini angenan. Amun begawe kan, ini separuh begawe kemalem. Ah, diriq perimangan, pas itu tetebangan, ya, begawe ini. Hah? Maka tetep kupi doang ada, Pak. No. Ndeq kanggo tawakal jok batur. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال وأقسام النجاسات ثلاثة. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih ican tiang pelungguh kesehatan keafiatan, masih ican tiang pelungguh nikmat iman, Islam, tauhid, ma'rifat, sampai kelemaq taoq saq mulie niki tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu, majelis yang mulia. Tidak ada majelis yang lebih mulia selain daripada majelis ilmu. Kita bicarakan ilmunya Allah sebagai modal bekal tiang pelungguh untuk taqarrub dan ta'abbud, untuk mendekatkan diri dan mengabdi kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin tengiring baca selawat 10 kali dengan bacaan selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngiring tebaca 10 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Mudah-mudahan dengan selawat senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap waktu, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampi tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, masih tican keafiatan, masih tican hidup, masih naraq umur, tican nikmat, tao terimaq nikmat, tao tenikmati nikmat. Alhamdulillah. Oleh kelemaq niki lueq kesibukan, kerepotan, pegawean, hajat, jaq telumbar, ie araq doan. Lebih-lebih mangkin, amun uleq sekitar niki nyengke nedeng lowong, pegawean uleq bangket. Laguq bau siq sisihan uleq kelemaq niki, tinggalan uleq kelemaq niki, demi untuk hadir dalam majelis ilmu. Amun lowong bau tegaweq baris araq sohor, bau tegaweq lemaq kelemaq. Insya Allah, daka jawab tembot bineq niki, ndeq napaq mati nyeke lemaq kelemaq. Nah, niki tebersyukur. Laguq insya Allah, dengan hadir tiang pelungguh leq taoq saq mulie, tebicara saq mulie, adeq saq tao menghadap kepada Yang Maha Mulia, insya Allah, pegawean usahe tiang pelungguh niki barokah. Sengaq mauq taq tinggalan demi untuk menghadiri majelis ilmu. Sengaq tiang pelungguh jari manusie tewajiban ibadah. Laguq sendeqman tewajiban ibadah, tewajiban tejuruq adeq saq tao care teibadah, adeq saq ilmuan tentang teibadah, adeq saq dendeq baraq saq biase demen teibadah, rajin teibadah, laguq ndeq tuah guruan care teibadah. Akhir ibadah saq tegaweq niki asal-asalan. Ie jaq entan dengan toaq, entan batur, entan sahabat saq serioq ibadah, ie entan temu milu, ie entan nurut. Laguq kadang-kadang saq serioq niki, ini kadang-kadang ndeqman pas. Amun ndeqman pas, ndeqman ie entan saq serioq niki, berarti tiang pelungguh saq nyerioq amun ndaq nurut ndeqman pas masih. Nah, yang pun mangkin adeq sebetul-betul ie jaq tuntunan Nabi, ie jaq sampean siq ulama, muq ie entan taq gaweq secare aparan ibadah dengan berilmu. Nah, mangkin telanjutan pembahasan. Uwi bulan sandiman Maulid. Napi tebahas? Taharah, nggih. Bersuci. Ha, bersuci. Cuma uiq dengan saq bicara bersuci niki isiq saq bersuci, isiq saq bersih, yaitu masalah aiq. Nggih? Masalah aiq. Kan sampun tiang nyampeang uiq masalah aiq, isiq tebisoq, isiq tewudu, isiq temandi, isiq teberoas, isiq temopoq. Niki araq pituq. Telu dateng oleq atas, empat oleq bawaq. Saq dateng oleq atas, aiq ujan. Kemudian aiq bor, aiq adal. Nah, kemudian salju, es. Baik es saq bungkulan maupun es saq baraq saq wah tekerok niki. Nah, niki ie isiq te bersuci, ie saq sah. Kemudian saq oleq bawaq araq empat. Maul bahri, aiq segare, maun nahri, aiq kokoq, maul bi'ri, aiq sumur, maul aini, aiq engger. Air mata air. Muq mangkin saq tebisoq, saq tepersiq niki napi? Saq tepersiq niki adalah saq kene najis. Baik pakaian, awak, taoq, atau wadah. Ie saq kene najis. Muq pakaian, awak, wadah niki araq telu siq kene, telu macem. Ie ampoq najis niki araq telu macem. Tepat saq pertame, najis mukhaffafah. Saq kedue, najis mutawasithah. Saq ketelu, najis mughallazah. Najis mukhaffafah, najis saq ringan, najis saq deang. Mbe kene najis saq ringan? Contoh, naraq sekeq. Kanak peneq, kanak kocet. Ie mame ndeqman berumur 2 taun, muq ndeq nuah kaken napi-napi, kecuali aiq susu. Ie aran najis mukhaffafah. Jari najis mukhaffafah niki najis ringan, kanak mame kocet ndeqman berumur 2 taun, ndeq nuah kaken napi-napi saq besuhang kecuali aiq susu. Andin meneq, tepeneq kereng atau tangkong te. Bau sekedar taq ompeh-ompeh doang oleq aiq, bersih. Ndeq teperi jaq sabulan ke ape, jaq kecat, ndeq. Nah, niki najis mukhaffafah. Nah, namun najis mutawasithah, pertengahan, mbe peneq dengan toaq, nine adian mame, atau kotoran saq lain, tain sampi, tain jaran, tain bembeq, atau kanak kocet saq ndeqman berumur 2 taun, ndeq nuah kaken napi-napi kecuali aiq susu, laguq ie nine. Nah, termasuk najis mutawasithah. Angkaq amun kanak kocet ndeqman berumur 2 taun, ndeq nuah kaken napi-napi kecuali aiq susu, ie pade hukum peneq kance dengan toaq. Namun mame jaq kanak kocet, ndeqman berumur 2 taun, ndeq nuah kaken napi-napi kecuali aiq susu, niki termasuk mukhaffafah. Angkaq ie kerasan peneq nine kance mame. Amun nine dakan jaq kocet masih bayi, ie pade hukum peneq baraq dengan toaq. Pedas? Pedas, Ibu? Nah, Niki najis mukhaffafah, najis mutawasitah. Nah, mangkin najis mukhaffafah, najis mutawasitah niki tebagi jari due. Ainiyah, hukmiyah. Namun ainiyah, najis saq masih araq ambun, masih araq ruen, masih araq rasen, idap. Araq idap, ie kene rase. Jadi rase niki idap kene, ndeq napi terasa. Ha? Kan ie base dengan toaq laeq, amun istinja. Ie jari menteren ie. Ha? Saq ilang rase, saq ilang due ilang ngambu, ketelu ilang apa aran? Ilang rue. Ha, ie uni menteren dengan toaq laeq, amun istinja. Ha? Nah, berarti maksud rase niki adalah idap. Ha? Andin kada hajat misal. Kada hajat. Nimin tebebisoq, bekonceng care diki daye. Paden? Nggih. Nah, amunah meret berarti bersih. Laguq amun masih lolat, nah, ie kene rase, idap. Ha? Masih lolat, berarti ndeqman bersih. Nah, niki ie teparan najis ainiyah. Najis ainiyah niki saq masih rue, masih ambu, masih rase. Namun najis hukmiyah, ie telang ngambu, telang rase, telang rue. Nah, ie najis hukmiyah. Contoh misal, sampun tiang sampean piran. Oleq sangkok, sangkok temesaq, bedoe tebije kocet atau bai, meneq oleq sangkok, nimin meneq oleq sangkok, atau nain oleq sangkok, ndeq tebisoq sangkok. Siq telap care. Ha? Siq telap. Nah, nimin tuh telap, bersin. Aran jaq keramik nyeleng. Ha? Nah, baris ni neraq ngoneq laun engkah naraq ruen, engkah naraq idap, engkah naraq ambun. Nah, niki teparan najis hukmiyah. Hukum doang masih najis, laguq rue, rase, ambun engkah naraq. Pedas? Nah, kadang-kadang ie taoq te kembauan. Mbe andin biase sembahyang oleq gedeng, nenten telumbar jok masjid atau musala. Nah, kadang-kadang baris nimin onos peneq atau tai bije atau bain, wah mones, laguq araq masih hukum najis. Nimin tesugul dengan jeding, jaq telampaq jok taoq saq sembahyang, otomatis kadang-kadang ie langan teliwat. Ie siq tegenjah onos tai atau peneq saq oneq. Ini barang nike? Girang. Nah, berarti amun tegenjah najis hukmiyah saq oneq niki, ie neket oleq nain saq basaq, baris nimin sejadah, berarti sejadah niki basaq siq najis hukmiyah. Otomatis ite mengandung sembahyang, ngandung najis. Berembe hukum sembahyang? Ndeq sah sembahyang. Nah. Pedas? Muq berembe entan temangkin, adeq-adeq ni barang nike. Nah, care teatasi, tekhususan oleq sangkok. Khusus araq sandel saq gero bersih, ie kadun telampaq dengan jeding oleq sejadah dait sembahyang. Ha? Bau niki? Nah, berarti tesiep khusus sandel saq ndeq sugul. Jari araq sandel saq biase kadun telampaq, Lumbar jok peken, jok bangket, jok mbe juaq. Nah, araq khusus sandal saq isiq telampoq leq sangkoh. Dengan jeding jok tao saq sembahyang. Insya Allah selamat sembahyang. Pedas, Ibu? Nah, niki tu kelalean tiang pelungguh tu, masalah kesucian. Sangkoh ndeq tuah bisoq, sekedar siq lap doang. Ni minta lap, siq lap, beraram peneq niki gerun. Laguq masih tu hukuman najis, sehingga ndeqman telah. Ha? Nah, niki adalah najis hukmiyah. Nah, kemudian saq terakhir, najis mughallazah. Kan telu baruq intin. Mukhaffafah, najis ringan. Mutawasitah, najis pertengahan. Pertengahan niki adalah peneq dengan toaq, atau peneq sampi, peneq jaran, peneq bembeq, atau tain manok. Nah, niki termasuk najis mutawasitah. Amun najis mughallazah, najis saq berat. Najis saq berat. Mbe najis saq berat? Araq due. Araq due, Ibu, najis saq berat. Mbe ie? Saq girang babarabar besengkaro leq leq. Napi aran? Hah? Bobo. Hah? Ha. Jadi kena basong jaq, lengi lalo. Hah? Lengi lalo. Dakan jaq iaran. Hah? Ha, beres atau bobo. Nah, niki termasuk najis mughallazah. Saq kedue, nah, najis mughallazah niki adalah bawi. Nah, laguq jarang. Amun leq tiang pelungguh tu. Saq biase rame adalah najis mughallazah niki bobo. Ha? Ie saq biase rame. Kadang-kadang tame jok sangkoh. Ha? Ha? Kadang-kadang milu nulik kiti. Ha? Onos-onos niki sin. Nah, niki najis mughallazah berantan bobo. Amun mangkin kene pakaian, kene awak, kene piring, jembung, kiti, niki ndeq bau tebisoq sekedar siq aiq jamaq atau kadu sabun. Ndeq niniq bersih. Ndeq niniq bersih isiq aiq kance sabun. Sabun napi-napi. Ha? Baik sabun saq cair maupun saq ndeq cair. Harus tepersiq amun saq kene siq bobo, baik wah teambes maupun tedelat, atau kene siq tain bobo, awak maupun pakaian atau wadah, isiq tepersiq adalah aiq kance tanaq. Ha? Nah, iyo base dengan toaq lain. Sertuq base. Napi uliq deriki? Paden. Ha. Ite sertuq. Berembe care nyertuq dengan toaq lain? Care nyertuq persiq najis saq berat niki, pertame, aiq enem kali, tanaq sekali, atau balik. Tanaq enem kali, aiq sekali. Pedas? Nah, mbe-mbe, sengaq pituq base Nabi. Tanaq enem kali, aiq sekali. Atau balik ke mangkin, aiq enem kali, tanaq sekali. Laguq tetep uleq terakhir niki jaq aiq. Dendeq tanaq terakhir. Ha? Tetep noh aiq terakhir. Nah, ie kembeq, sengaq tanaq kance aiq niki ie ampoq niniq tebersih langsung kuman-kuman niki. Laeq oleh Amerika sampun coba tes berembe kebenaran base Nabi. Sehingge sin tes najis saq berat niki, najis mughallazah, saq wah kene siq bobo, Perai, terus sabulan siq sabun saq paling solah isin tosok. Langsung tepeleleq siq aiq, ni minah bersih, mun tekeker, tecorong. Masih bintik-bintik kuman niki. Masih ndeqman bersih. Nah, malik boyaq wadah saq lain, saq wah kene siq bubuk, persiq siq aiq kance tanaq. Nimin persiq siq aiq kance tanaq, tanaq aiq terakhir, nimin keker, nimin corong, ie tulen-tulen bersih, sekeq pun kuman ndeq naraq. Nah, niki ruen kebenaran base Nabi bahwa menyucikan najis yang berat niki harus dengan tanah dan air. Paham? Nah, niki ruen teparan najis mughallazah, najis yang berat. Berarti saq due makhluk niki, ie paling najis, ie paling hine. Coba silaq. Dinaraq mele belamperan kance nie. Hah? Berembe-rembe gopoh. Amun nie babar-abar leq julu, ite babar-abar leq julu, pasti te minggir. Ye? No. Dinaraq kayun matur. Ie menunjukkan bahwa najis niki, bubu niki termasuk paling najis. Amun zaman Nabi Musa laeq, amun kene siq basong, siq bubu, ndeq tepersiq siq aiq, ndeq tepersiq isiq tanaq. No. Andeng kereng misal kene siq bubu, tepeleng tang kereng. Tepeleng kereng. Anden misal ime kene siq bubu, mbe saq kene siq bubu niki, ie saq tesedaq. Anden betis, betis tesedaq. No. Kembin. Pade, no. Paden. Paden. Nah, laguq inget, amun gero pade gero ndeq. Amun gero pade gero. Bubu gero, ime ndeq gero. Sie tulen gero. Ha? Laguq amun ime ndeq basaq, bubu gero, kene najis ime. Ndeq nape basaq, sekedar isiq aiq doang. Dakan jaq embek atau useng siq basaq ime, nimin tegolam bubu niki najis ime. Pedas? Namun gero pade gero jaq ndeq najis. Itu beda. Nah, kembali baraq saq baruq bahwa bubu niki adalah paling najis. Laguq ingat, ibu bapak, dakan jaq nie paling najis makhluk Neneq, laguq ie paling solah pegawean. Paling solah pegawean. Araq 10 sipat bubu niki, sipat mazmumah, mahmudah, sipat yang terpuji. Kadang-kadang siq manusie ndeqman dait, ndeqman bau sing kadu, sipat saq 10. Coba. Ha? Ndeq naraq. Kadang-kadang tuan guru masih ndeqman bau sing kadu. Sipat nie. Ha? Angkaq ie basen ulama. Amun temele selamet, coba baraq nie entan. Ha? No. Ha? Laguq didiq pesengkaro baraq nie. Ha? Sipat. No. Ha? Araq 10. Pertame, sifatus solihin. Sipat dengan-dengan soleh. Saq kedue, sifatul mujtahidin, sifat-sifat orang yang mujtahid, yang berjuang. Kemudian sifatus zahidin, sifat orang-orang yang zuhud. Nah, sifatus sadiqin, sifat orang yang jujur, yang benar. Sifatur radin, sifat orang yang ridho, senang. Baris ke bawah ya. Sifatul masakin, sifat orang-orang yang miskin, sifat dengan jeleng. Hah? Kemudian sifatul asyikin, sifat orang yang asyik, orang yang rindu. Kemudian sifatul hamidin, sifat yang memuji. Sifatul qaniin, sifat orang yang qanaah. Kemudian sifatul mutawakkilin, sifat orang-orang yang bertawakal. 10 sifat bobo saq ndeqman bau kadu siq manusie. Basen ulama, ie turut nie sifat saq 10. Mbe ie? Saq pertame, sifatus solihin, sifat dengan-dengan soleh. Berembe sifat dengan soleh? La yazalu ja'ian. Bahwa sifat dengan soleh niki ndeq nuah besuh. Ie tetep lapah. Ha? Ie kadun siq bobo. Bobo selaeq-laeq irup ndeq nuah besuh. Wah teserioq bobo besuh? Ndeq nuah. No. Ha? Ie tetep kepestian. Muq napi siq nyaq besuh endah. Ha? Gabah ndeq bedoe, ngerampek ndeq tao, mepes ndeq tao, lalu meroyek ndeq tao. No. Amun araq sautang, kadang-kadang sepeleng ambon, ie singkaken. Ha? No. Sifatus solihin. Ie sifat bobo niki adalah sifat dengan soleh, ndeq nuah, ape aran, ndeq nuah besuh, ie tetep lapah. Kawaq be, kawaq ibu. Ndeq tao ite. Tiang pelungguh ndeq nuah besuh, ndeq nuah lapah. Sampun nyampah oneq? Sampun deh. Ngerah dia nyampah. Ha? No. Baris ni min teman tu kulit deriki dateng gedeng pasti dengupi. Ha? Mana-mana pisang goreng telu biji. Ha? No. Ni mindah selesai baris ada zohor, otomatis ngelor. Mana-mana sepiring setengah. Ha? Laun jam 3 hingga sembahyang asar, malik seduh kupi. No. Ha? Ha? Ndeq nyeraq sedaq, lalu temboyaq. No. Nimin magrib laun hingga sembahyang magrib atau sembahyang isya, malik boyaq ponjol. Mana-mana sepiring. Ha? Ndeq tuah lapah tiang pelungguh. Bobo ndeq nuah besuh. Ha? Berarti di teman dait tesifat nie. Ye sifatus solihin. Hine enjaq, laguq ie solah sifat. Saq kedue, sifatul mujtahidin. Sifat orang-orang yang mujtahid, yang berjuang. Berjuang di waktu malam. Napi? La yanamu lailan, la yanamu minal laili illa qalilan. Ndeq nuah tindoq kemalem kecuali araq sekecet tindoq. Sekecet tidem kemalem bobo. Coba buktian, laun bian ampoq, amun ndeq nyadu. Sugul jam 2 nyengke lampaq-lampaq. Sugul jam 3 nyengke congok. No. Sugul jam 4 nyengke berandangan. Mu piran tidem? No. Ha? Piran tidem? Ndeq nuah dait tidem. Ha? Lain tiang pelungguh. Oleq inggas ise lepas otak. Nyangke subuh kadang kelembang. Maka-maka gase kemalem berkemenah sekedar jeding doang meleq mu tulak malik jok tipah. Yen. Angkaq di teman menang. Masih tekalah. Nah, yang buat mangkin tiang pelungguh niki teberajah. Teberajah. Ngase kemalem. Mana-mana sejam. Ha? Mana-mana sejam. Atau ni tekau sejam, mana-mana setengah jam. Ha? Sembahyang, sembahyang taubat, sembahyang wudu, sembahyang tasbih, zikir, tafakur. Insya Allah, amun jaq ie entan tiang pelungguh niki irup ngase perek menah ibadah menghadap Allah, baraq sekadi base manik Neneq, maqamam mahmuda, pasti tiang pelungguh niki mendapat kedudukan yang terpuji. Taek derajat di hadapan Allah. Ha? Pedas, Ibu? Ha. Niki adalah sifatul mujtahidin. Saq kedue, saq ketelu, sifatuz zahidin. Sifat orang-orang yang zuhud. Napi kenen zuhud? Faqdu alaqatil qalbi bil mal, wa huwa laisa faqdul mal. Ate niki ndeq gantungan oleh harte. Bedoen montor, bedoen mobil, bedoen gabah, bedoen emas, bedoen kepeng, laguq ndeq gantung oleh aten. Ie aran zuhud. Ha? Ie saq sengke niki, paling sengke. Ha? Paling sengke. Kadang-kadang tiang pelungguh kan bedoen mobil, ye toq neke tangen. Ha? Mobil niki tame jok angen. Bedoen te gabah, ye toq neke tangen te leq gabah. Bedoen te kalong, ye toq neke tiang leq kalong. Nah, niki ie teparan rakus. Nantan tesuruq mangkin tiang pelungguh niki zuhud. Arti zuhud niki adalah tidak menggantungkan hati kepada harta benda. Ha? Bedoen te gabah toloq leq gudang. Bedoen te mobil toloq leq gudang. Bedoen te montor toloq leq teras. Bedoen te emas toloq leq lemari. Bedoen te kepeng toloq leq bank. Ie saq mule, sengaq selapuqan harte bende niki adalah untuk awak. Nah, laguq mangkin ndeq kanggo tetoloq leq dalem ate. Mobil ndeq kanggo toloq dalem ate. Montor ndeq kanggo dalem ate. Kepeng ndeq tao dalem ate. Gabah masih ndeq kanggo dalem ate. Sengaq selapuqan niki umaq awak. Amun ate niki adalah untuk Allah. Mu berembe entan temangkin teperajahi. Nah, ie saq sine amalan siq bobo. Hah? Hah? Ie sine amalan siq bobo. Ie ampun teparan bahwa bobo niki bedoe sifatuz zahidin, sifat-sifat orang yang zuhud. Mbie, iza mata lam yakhluf mirasan. Bobo amun mati, ndeq naraq peninggalan. Ha? Ndeq naraq pengadeq-adeq, bangket ndeq bedoe, kepeng ndeq bedoe, selane ndeq bedoe amun mame, amun nine kutang ndeq naraq. Ha? Nah, niki lah sifat orang yang zuhud. Mule ie entan taq irup mule. Ha? Ie entan taq irup mule. Adeq harte bende niki lueq, laguq ndeq tamaq dalem angen. Insyaallah maiq idap. Sembahyang maiq idap. Ampun dini khusyuk sembahyang niki lantaran ndeq teman tao zuhud. Coba. Baris dimintuh takbir, khusyuk ruen tenganjeng. Khusyuk ruen tesujud ruku. Bacaan tepasih, bertajwid, tartil. Laguq ie jaq tanggelen bacaan Fatihah niki, ie wah tanggelen angen dah sugul lah serai. Hah? Ye. Deh, deh. Nah, ie ampun mangkin tiang pelungguh berajah sifat zuhud. Kemudian sifat sadiqin. Napi saq araq oleh bobo, "Lau turiha fil yaumi alfa marratin ma bariha min babi sayyidihi. Anden jaq tepuraq, 1000 kali tepuraq siq ipit. Ha? Nimin nyendok-nyendong, tepuraq. Nimin dateng, tepuraq. 1000 kali tepuraq, laguq tetep tokol leq jebak. No. Ha? Tokol tetep tokol leq jebak. Congok, no. Ndaq kena tepuraq, no. Lain tiang pelungguh de. Ndeq jaq tepuraq. Sebengan doang dia semel dateng malik. Iya. No. Nah, niki sifatus shadiqin. Kemudian sifatur radin, sifat yang ridho. Sifat orang-orang yang ridho. Ay yaqna'a minal ardi bi adna maudi'in. Merasa cukup, merasa puas. Tokol leq bawaq. Ha? Uleq taoq saq paling lengin. Merasa puas tokol nie. Coba. Lain tiang pelungguh de. Ha? Amun ndeqman leq julu ndeqman puas idap. Amun ndeqman bekeramik ndeqman puas idap. Ha? No. Nie uleq taoq saq paling hine, no, merasa puas. Nah, kemudian saq terakhir, sifatul mutawakkilin, sifat orang-orang yang bertawakal. Tawakal. Mbe, iza safara lam yatazawwad. Mbe-mbe leq bekelampan, ndeq uwah gopoh siq sangu aiq. Ndeq uwah gopoh siq kaputan ke ape. Ha? Coba. Niki sifatul mutawakkilin. Amun dah lampaq jaq lampaq, wah, ndeq uwah pikiran-pikiran makanan napi juaq. No. Ha? Mbe saq ie lampaq, saq nyadu lampaq. Ha? Tawakal. Amun tiang pelungguh mangkin atau berangkat jok dayang gunung, selapuq siq timpes. Ha? Mbing kaputan, mbing jaje, mbing naiq, mbing kepeng. Ha? No. Tawakal. Nah, tawakal niki araq empat. Empat tawakal. Tawakal ilallah, tawakal jok sahabat, tawakal jok harte, tawakal jok kesehatan. Artin tawakal niki serah diri. Irup mate beruntung jok saq empat. Nah, lauq kelambian manusie betawakal jok saq telu. Langah jok neneq. Saq telu. Pertame, tawakal jok harte. Tawakal jok kesehatan. Tawakal jok batur. Sai-sai tawakal jok saq telu niki, insyaallah jan tepejengeq siq neneq. Ha? Jan tepejengeq. Tawakal jok harte. Ini kadang-kadang batur munin. Napi basen? Pokokne mun masih gabah ni bonjo-onjo jaq irup tuah. Yen. Ini. Pokok masih araq kepeng leq bank tu jaq. Wah, tenang, Bayadi, udin. Hah? Nah, berarti serah irup niki jok harte udin teparan. Insyaallah jan tepejengeq siq neneq. Ini kadang-kadang siq tekangen, kepeng, gabah. Oleh sebab waktu ini dateng sahabat saq paling siq teilaq. Ha? Gopoh mbai saq dateng, makan-makan ni minah melinggih oleh sangkok. Bandung semeton mai ni. Kembeq, perlu gati. Ini ape lueqne? Pire? Ah, 15 jute. Ha? Jaq tebeng, ie beli. Ndeq jaq beng. Wah, ie mule kentel, wah, sahabat saq siq teilaq gati. Terpakse teperusan. Pokok ndeq boyaq lemaq semeton. Seminggu yah dateng ke beng ni. Ha? Lalu teperusan jok bank. Ni min seminggu ndeq naraq baru lingon. Ah, 2 minggu di dalam apa yang cerita mutlak. Ah, berarti tepejengeq tu. Ha? Makanya bening kanggo tawakal jok harta benda. Ha? Ha. Kemudian saq kedue, tawakal jok sahabat. Tawakal jok bos. Ha? Pokon masih bos ni jaq mangan itu. Ha? Ya. No. Lumbar jok dayang gunung, lumbar jok pair lauq. Berombongan, mesen toliq batur, nyeke toliq bale. Dindiq pinakil-nakil, araq sahabat tame baris tu mangan. Ha? Berarti sin harapan sahabat, tawakal jok sahabat. Ha? Serah diri jok sahabat. Iye tanya ngelor. Ni minah gelen jok dayang gunung, lapah lalo idap, lalon, sahabat, ni berepuk. Maka-maka datang tedikit di narak tu. Ha? Ya. Kan ini separuh batur. Oleh balik kadang-kadang ini angenan. Amun begawe kan. Ini separuh begawe kemalem. Ah, dini perimangan, bas tu tetebangan, weh, atau begawe ni. Ha? Maka-maka datang tu kupi doang dah, Pak. No. Tingkah tawakal jok batur. Nah, saq ketelu tawakal jok kesehatan. Tawakal jok kesehatan. Biase kan mesen separuh bapak ibu. Ha, pokon tenang bae adiq. Kemalem araq megerip, tenang bae. Kepeng dinara. Tenang bae adiq uni. Lemaq jok proyek lemaq, mauq tekepeng. Ha? Maka-maka jam 3 sakit tian. Ha? Ndeq kanggo tawakal jok saq telu. Tawakal jok neneq. No, ha? Nah, ye kene tawakal niki serah diri, serah diri kepada Allah. Laguq tawakal niki araq due, araq kance. Harus naraq ikhtiar, usahe. Ndeq kanggo tawakal doang. Laguq araq ikhtiar, usahe. Mangkin kayuq ndaq kanduq manuk. Manuk ngeliwes oleh sangkok. Mu tawakal, araq manuk, kanduq manuk ye mauq tuah uni, manuk araq uni. Ndeq nini. Hah? Harus ikhtiar julu. Berembe ikhtiar, dukep, gorok, periap. No, ye aran ikhtiar. Hah? Jadi ini masak langsung tawakal jok neneq. Hah? Nah, iye masih. Pade baraq misal saq lampaq leq rung ibu. Tawakal, serah diri jok neneq, irup mate Allah dengan dateng. Laguq araq ikhtiar. Ha? Amun dateng montor, minggir jok kiri. Ikhtiar. Ha? Minggir jok kiri, no. Insyaallah, ye aran ikhtiar minggir niki, laguq tawakal. Ha? Serah diri. Yakin bahwa saq ngirupang Allah, saq nyemate Allah. Laguq araq ikhtiar. Laguq mangkin amun saq tawakal doang serah diri. Oh, wah. Bukon neneq doang saq nyemate. Ni, ndeq araq montor nyemate, ndeq mobil nyemate, ndeq minggir, lecet, seneng. Hah? Nah, ya pun mangkin tiang pelungguh harus betul-betul tawakal kepada Allah dan disertai dengan ikhtiar. Pedas? Ah, niki wah entar lewat sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tashba' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم.